kasi pagka nag-live siya. Ilang minutes mo binibidyo? Pwede kang matagal kasi hatiin mo na lang. Hindi, makakamukha nito. Makasakan yun. Alam mo kung saan malakas si Kai sa akin, Jo? Kaya Rano. Kita content sa gente. UV na lang to, sabi ni Pop. Net. Ngayon kaya. Kano macho, volume. O di ganun din. Mag-send siya ng ano? Ng... Eu tenho que ficar chegando perto pra falar mais alto. QR code na lang. Às vezes tá dando esse problema. Pwede sa'yo. Basta mag-send siya ng QR code na lang. QR code na lang po kamo. Hindi nga kasi ginagawa ni Kamo kasi para mas madali. Hindi tayo magka-error mag-ano ng account number. Tá bom. Tudo saiu também, né? Então, sempre tem um obstáculo. O meu celular fica apoiado no sofá, né? Nessa coberta. Só que escuta normal, aí de repente, no meio da live, do nada, o som fica Kasi mayo ni Mami ang ligado. tumatulog. E eu não sei por quê. Porque se fosse, né? Porque se fosse. Si Queen ang hilig bang asar? Bago yan eh. Nananahimik yung isa. Nananahimik yung asar eh. Wala kang binigay yung asar eh. Bukas. Pessoas que entram. E são pessoas que estão no modo masculino, com foto masculina, mas tá escrito feminino. E tipo, que elas estão de sacanagem comigo. Elas estão me denunciando, não sei por quê. Eu não tô atrapalhando ninguém, não tô fazendo minha live quietinha no meu canto. E aí a gente tá tendo que tirar as meninas da live. Porque tá tendo muita denúncia, né? A minha... Não, meu celular não está carregando. So, sa akin lang, Mr. Pisani, Officer, simple lang eh. What was the intention here? To distract the minority from leader who is one of only two lawyers right now. Because our other lawyer was already parted off somewhere. So, dalawa lang kami. So, you wanna distract him. So, ako na lang ang tatayo dito. Hindi na siya makapag-aral. Yung ba intention? Because it's clearly the intention. The fact that he has to stand up, the fact that I have to stand up, the fact that Senator Robin has to stand up, he is distracting us from our job. Sino yan? Nag-noted kasi pagka nag-live siya. Ilang minutes mo binibidyo? Pwede kang matagal kasi hatiin mo na lang. Hindi, makakamukha nito. Makasakan yun. Alam mo kung saan malakas si Kai sa akin, Jo? Kaya Rano. Kita content sa gente. UV na lang to, sabi ni Pop. Net. Ngayon kaya. Kano macho, volume. O di ganun din. Mag-send siya ng ano?
Eu tenho que ficar chegando perto pra falar mais alto. QR code na lang. Às vezes tá dando esse problema. Pwede sa'yo. Basta mag-send siya ng QR code na lang. QR code na lang po kamo. Hindi nga kasi ginagawa ni Kamo kasi para mas madali. Hindi tayo magka-error mag-ano ng account number. Tá bom, amigo. Tudo saiu também, né? Então, sempre tem um obstáculo. O meu celular fica apoiado no sofá, né? Nessa coberta aqui. Só que escuta normal, aí de repente, no meio da live, do nada, o som fica Kasi mayo ni Mami ang ligado. tumatulog. E eu não sei por quê. Porque se fosse, né? Porque se fosse. Akala niya po, akala nila, akala ni Senator Lacson, Si Queen ang hilig bang asar? Grabe yan eh. Nananahimik yung isa. Nananahimik yung asar eh. Wala kang binibigay kasi eh. Bukas. Pessoas que entram. E são pessoas que estão no ramo masculino, com foto masculina, mas faz tudo que não. E tipo, que elas estão de sacanagem comigo. Elas estão me denunciando, não sei por quê. Eu não tô pagando ninguém, tô pagando minha live quietinha no meu canto. E aí a gente tá tendo que tirar as meninas da live. Porque tá tendo muita denúncia. A minha. Não, meu celular não está carregando. So, sa akin lang, Mr. Pisani, officer, simple lang eh. What was the intention here? To distract the minority from leader, who is one of only two lawyers right now. Because our other lawyer was already parted off somewhere. So, dalawa lang kami.